Minbu bung 29 chang 1. Lha sagi lhinna nikho masa ni le nanghon kikhoppi theng khat nakibol uva, natoh hahsat natoh lou diu ahi. Hiche nikho hi nangho dinga sumkon kimut nikho hiding ahiye. Chuteng le nanghon Pakai dinga gimnamtui tah hisah dinga punggo thilto natu diu ahin, hiche ho chu bongchal gol khat le kelngoi chal khat toh, kum khat lhingsa nolna bei cheh kelngoi chal jeng sagi toh kitha ding, hicheng toh tha ding lhosoh thilto ding hi bongchal dinga changbong nel tisel thaotui a kihalsa ephah khat hop soma hop thum hiding, kelngoi chal toh tu tha ding ahile ephah hop soma hop ni hiding. Chujongle kelngoi achal sagi dinga chu khat le khat toh tu tha ding ahile ephah hop som hop khat hiding ahiye. Nanghon kithoidamna dinga chonset thilto ding kelchal khat jong hiding. Hichengse hi lhathah seh a punggo thilto kitudoh le lhosoh thilto tudoh chengse guitan louva kituh ji punggo thilto le lhosoh thilto a kitudoh chengse jong chujongle kitu ding dol, danthu kisem dungjuiya kituh lengpi tui thilto hihen lang hijongle Pakai dinga agimnamtui ahisah ding meiya gova ma thilto kitu chengse kalvala kituh jing nalai ding ahiye. Hiche lha sagi lhinna ni 10 lhin ni le nanghon kikhoppi theng khat nakibol uva, chule an nangol diu, natoh hahsa jong natoh thei lou diu ahi. Hisanga chu Pakai agimnamtui tah tah punggo thilto natu uva, bongchal gol khat le kelngoi chal khat toh kum khat lhingsa nolna bei kelngoi chal jeng sagi jen toh natu tha diu ahin. Hicheng toh kilhonna hi lhosoh thilto jong changbong nel tisel thaotui toh kihalsa ephah dim khat hop soma hop thum chu bongchal khat dinga natu uva, kelngoi chal toh tu tha ding jong ephah khat hop soma hop ni hiding. Kelngoi achal sagi ho chu khat cheh toh tu tha ding ephah khat hop soma hop khat cheh hiding ahi. Chujongle kithoina chonset thilto le guitan louva punggo thilto kitu toh, lhosoh thilto le lengpi tui thilto kitu kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat natu tha diu ahi. Lha sagi lhin ni, ni 12 na, nga lhin ni le nanghon kikhoppi theng khat nabol uva natoh hahsa jong natoh thei lou diu ahin, Pakai a ni sagi sung le kut khat nabol diu ahiye. Chuteng le nanghon Pakai a dinga gimnamtui tah hisah dinga thilto nabol diu ahin, meiya govam thilto, punggo thilto a natu ding chu bongchal gol 13 hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa cheh nolna bei jeng, kelngoi achal jeng 12 hiding ahi. Chule hichengse toh tu tha ding hi lhosoh thilto changbong nel tisel thaotui toh halsa bongchal 33 ho khat cheh toh tu tha ding chu ephah dim khat hop soma hop thum hiding. Kelngoi chal teni khat cheh tu tha ding chu ephah khat hop soma hop ni ni hiding. Chule kelngoi achal 14 ho khat cheh toh tu tha ding chu ephah khat hop soma hop khat cheh, hop khat cheh toh tu tha ding, hop soma hop khat cheh toh hi tha ding ahi. Chujongle guitan louva punggo thilto kito ji le lhosoh thilto, lengpi tui thilto kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hiding ahiye. Nikho ni alhin ni le abongchal gol 12 toh, kelngoi chal ni toh, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jeng 12 toh, 14 toh. Chule adan kisem dungjuiya bongchal ho le kelngoi chal teni kelngoi achal ho chutoh tu tha ding, jat atam le alhom dungjuiya cheh ahi a, lhosoh thilto le lengpi tui thilto toh kilhon tha cheh ding ahiuve. Chujongle guitan louva punggo thilto kitudoh le lhosoh thilto toh chu lengpi tui thilto kituh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hinalai ding ahiye. Ni thum lhin ni le bongchal 11 hiding, kelngoi chal ni hiding, kum khat lhingsa nolna bei kelngoi achal jeng 14 hiding, chule dan kisim dungjuiya bongchal ho le kelngoi chal teni, chule kelngoi chal, achal ho toh tutha ding ajat atam le alhom dungjuiya tohsoh thilto dinga le lengpi tui thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle guitan louva pumgo thilto kitoh le tohsoh thilto le lengpi tui thilto kitoh, kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat hinalai ding ahi. Ni li lhin ni le bongchal 10 hiding, kelngoi chal ni hiding, kum 1 lhingsa nonna bei kelngoi achal jing jing 14 hiding. Chule adang kisem bang banga bongchal ho le kelngoi chal teni toh tutha ding, chujongle kelngoi achal ho toh tutha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya tohsoh thilto dinga le lengpi tui thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle guitan louva pumgo thilto kitoh le tohsoh thilto le lengpi tui thilto kitoh, kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hitha ding ahi. Ni nga lhin ni le bongchal ko hiding, kelngoi chal ni hiding, kum 1 lhingsa nonna bei kelngoi achal jing jing 14 hiding. Chule adan kisem bang banga bongchal ho le kelngoi teni toh tutha ding, kelngoi achal ho toh tutha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya tohsoh thilto dinga le lengpi tui thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujongle tanglou hela pumgo thilto kitoh le tohsoh thilto toh lengpi tui thilto toh kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hinalai ding ahi. Ni gup lhin ni le bongchal get hiding, kelngoi chal ni hiding, kum 1 lhingsa nonna bei kelngoi chal jing jing 14 hiding. Chule adan kisem bang banga bongchal ho le kelngoi chal teni toh tutha ding, kelngoi achal ho toh tutha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya tohsoh thilto ding le lengpi tui thilto ding jong hi kitha cheh ding ahi. Chujongle tanglou hela pumgo thilto kitoh le tohsoh thilto toh lengpi tui thilto kitoh, kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong hitha ding ahi, ahinalai e. Ni sagi lhin ni bongchal sagi hiding, kelngoi chal ni hiding, kum 1 lhingsa nonna bei kelngoi chal jing jing 14 hiding. Chule adan kisem bang banga bongchal ho le kelngoi achal teni toh tutha ding, kelngoi achal ho toh tutha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya tohsoh thilto ding le lengpi tui thilto ding jong hitha cheh ding ahi. Chujou tengle tanglou hela pumgo thilto kitoh le tohsoh thilto toh lengpi tui thilto kitoh, kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong kitha ding ahi. Ni get lhin ni vangle nanghon khopi theng khat nakibol uva, natoh hahsat jong natoh lou diu. Hisanga chu Pakaiya gimnamtui tah hisah ding. Meiya kigovam pumgo thilto natoh uva, hichu bongchal khat toh, kelngoi chal khat toh, kum 1 lhingsa nonna bei kelngoi chal jing sagi toh natoh diu. Chule adan kisem bang banga bongchal ding le kelngoi chal ding, chule kelngoi achal ho toh tutha ding chu ajat atam le alhom dungjuiya tohsoh thilto le lengpi tui thilto toh natutha cheh dingu ahi. Chujongle tanglou hela kitoh pumgo thilto le tohsoh thilto chule lengpi tui thilto, kalvala jong chonset thilto dinga kelchal khat jong natutha diu ahi. Kithensona thilto natoh ding jouseu le deichom thilto natoh ding jouseu, napumgo thilto diu le natohsoh thilto ding jouseu, nalengpi tui thilto ding jouseu, chule chamna thilto natoh ding jouseu kalvala jong nanghon aphat kitepsa kut kibol ho hi hung lhung tei le thiltoh hijat hi Pakaiya natoh ding ahi, ati. Pakaiyin Mose thupeh bang bangin Mosen jong thil ijakai abonchan Israel chate aseipeh soh keiyin ahi. Minbu bung 30, chang 1. Numei kitepna chungchang dan thu. Mosen Israel chate phung upa ho jah a thu aseiyin hitin ati: Hiche hi Pakai thupeh ahi, pasal khat touvin Pakai henga kitepna abol, akitep ham ahilouleh ama le ama kikahna dinga kihahthelna abol ham ahi ahile, ama le ama thil khat man dinga kitundohna tah a ahile, aman aseisa chu asuhkeh theilou ding ahi. Akam sunga potdoh, athusei bang banga ama aboldoh teitei ding ahi. Ahilou jongle numei khat touvin akhandon lai, apa insung achen laiya Pakai henga kitepna khat abol a, kitepna ama le ama thil thil man dinga akitundoh ta ahile, hiche hi numeinu kitepna, ama le ama thil man dinga kitundohna kitepna hi aseipet ta a, apan jong ajah a ahi a, chule apan imacha aseilou ahile, hiche numeinun kitepna chu ding jing ding, chule ama le ama kipehdohna a thil man dinga akitunna jong chu keh theilou ding ahi. Ahin numeinu kitepna chu apan ajahdoh ni le aphatsah louna aphondoh ahile, amanu kitepna thil man dinga akitundohna chu khat a khatcha jong ding theilou ding ahi. Apan ajahda jeh a hiche numeinu hi Pakai in ngaidam jing ding ahi. Chujongle numeinu hin geltuh detdet lou a, amoh seidoh jinga kitepna abol a, ama le ama kichan a, akikan chan ta a, akikan cha a. Chule hiche kitepna aum laiya hi pasal khat toh akichen kha a, ajipan jong akitepna chu ajahdoh a, hiche ajahdoh nikho a chu imacha seilouva aum ahile, amanu kitepna chu ding jing intin. Chule amanu, ama le ama akikanna thil man a akitunna jong chu akeh theilou hel ding ahi. Amavang ajipa kitepna ajahdoh ni chule phatsah louna thu aphondoh ahile, chuteng le ajipan ajinu kitepna lunggel doh detdet louva akam sunga ana sudoh, ama le ama akikanna achunga aputdoh jing chu asuhnam peh ahile, chujou teng le Pakai in hiche numei chu angaidam ding ahi. Ahin itobang hijongle meithai sa le akidasa numei kitepna vang chu ama le ama kingansa ahitai. Keh lou hel ding, amanu douna kilang jing ding ahi. Chule numei chu ajipan a insunga aum pet a kitepna khat touva akitep a ahiloule thil man khat touva ama le ama kitundoh jinga kihatchenna abol a, athilbol hi ajipan jong ajahna a, ahivanga ajinu chu phon lou hel a, ama aum a ajahda lou ahile amanu kitepna jouse aboncha dinga ding jing ding. Chule ama le ama thil man dinga kitundoh a, akikhahna chu keh theilou hel ding ahi. Amavang ajipan ajahdoh ni ni le athilbol jouse chu sunam jing henlang, subei jing tale ipi hijongle amanu akam sunga asudoh chan a kitepna jouse le ama le ama thil man dinga kitundohna chu ding theilou ding ahitai. Ajipan aboncha chu asuhbei ahitan, Pakai in numeinu chu angaidam jing ding ahi. Numei gentheina dinga kitepna hihen lang, kihatchenna hijongle ajipan aphutdet peh thei ding, suh jong asuhmang peh thei ding ahi. Hijeh a chu ajipan ajahdoh nikho le imacha seilouva ahile anumeinu achunga beh jing ding akitepna jouse le athil man a kitundohna jouse chu aphutdet peh ahitai. Hiche ho hi ajahdoh nikho a imacha aseilou jeh a athilbol ho chu aphutdet peh ahitan ahi. Ahin ajipan hiche ho hi ajahdoh teng asuhnal a, asuhbei peh ahile, chuphat le ajipan ajinu themmona apuhhu peh ahitai ati. Hiche hi Pakai in Mosi henga pasal khat le ajinu kah a chondan lhon ding le mipa le achanun anungah lai, apa insunga chen laiya akah lhon a amanchah lhon dinga chondan hiding dinga ana thupeh ahiye. Number bung 31. Midian mite chunga phulah thil kichom thinsu. Pakai in Mosi henga thu aseiyin hitin ati, Midian mite chunga khun Israel chate hi lolhingset in phulah asah temin. Hiche jou chule nangma jong namite athisa ho toh nakigop paipai ding ahitai ati. Hichun Mosi in jong mipi jah a aseipeh in hitin ati, Midian mite nagasat uva, hiche Midian mite chunga hi Pakai phu nalah teitei nadiuva ama nangho lah a mi phabep hin galvon manchah nakipat diu ahi. Galvon dinga hi nanghon Israel phung tina kona mi nadon khom uva sepai 1000 tih nasol diu ahi, ati. Hitichun Israel mi asang sang lah a konin phung khat cheh a mi 1000 cheh adong khom uvin galsat dingin mi 12000 in manchah akipat soh keivin tauvin ahi. Hitobang hi amaho galsat din asol in aphung khat a kona mi 1000 cheh le Eleazar thempupa chapa Phinehas toh mun thenga kimang bubel ho le mutging ding akhut a sumkong phabep toh kichoi in ahi. Pakai in Mosi athupeh bang bangin amaho Midian mite asat uvin Pakai jouse, pasal jouse athahat gam tauve. Mi pha lhah uva hi Midian mite leng ho jong that tauve. Leng atha chengse u chu Evi toh, Rekem toh, Zur le Hur chule Reba ahiuvin. Midian mite leng nga jen ahiuvin ahi. Chujongle Israel ten Beor chapa Balaam jong chu chemjam in asat lih tauve. Chujongle Israel chaten Midian mi numei ho le achasenu gal hingin ahin kai un. Aganchau jouse, akelngui hon jouse chule athilkeu jouse abonchan ahin chomgam suhhel tauvin ahi. Midian mite chenna khopi jouse le ngahmun asem jouse abonchauvin meiya ahalvam hel uvin, athil suhset u le mihem le gancha agom goma akichom gamsih sel jiuvin ahi. Hichun sepai hon galhing akai u le thil chomdoh jouse chule agal thil chom ho aboncha Mosi henga, Eleazar thempupa henga chun Israel chate khopi pumpi henga chun ahin choi un Moab phaicham dung Jordan vadung pang Jericho ngahmuna semnauva ahin polut suhhel tauvin ahi. Mosi le Eleazar thempupa toh chule khopi lamkai chengse chu ngahmun polama sepai ho chutoh gakimuto dingin alamto din ache tauve. Hichea chun Mosin jong sepai vaipute chunga chun asang sang chunga thunei ho le jakai, jakhat chunga thunei ho agalsatnauva kona hung kile kit ho chunga chun alung ahang behseh jing tan ahi. Hiti hi Mosin ajah uva aseitai, Ipi ding pen a nangho numei ho hi nahing hoi u ham? Hiche numei ho lah a numei ho tahtah ahiuve. Ven, Balaam hilguh dungjuiya Peor chungchang thudola Israel chate abonchauva Pakai hot lam tah a chonsah jing uva, hijeh a chu Pakai khopi mite chunga gamna hi se alanga ahiye. Chuti ahi jeh chun tun jong naosen nahin puh lah uva pasal jouse thatdoh jing uvin lang, chule pasal toh lumkhoma kitimatsa numei jouse jong thatdoh jing uvin. Amavang numei goldong ho pasal toh lumkhom kitimatpina neilou lai ho chu nangho din khing hoi tauvin, chutengle nangho hi koi koi hi jing jongleu chun gala mi that sese le thilong tongkha chan chu ni sagi sunga ngahmun polama ngahmun chom nakisem uva, nangho le nangho jong chu gal hinga nakikai jouse jong ni thum lhin ni le ni sagi lhin nia nakisuhtheng diu ahi. Nanghon ponsil jouse jong savuna kisem thil ijakai jong, kelmula kisem jouse jong chule thil manchah jouse jong nasuhtheng sohkei diu ahi, ati. Eleazar thempupan jong sepai gala kona ho ajah a aseipeh in, Pakai in Mosi athupehsa dan thu chondan kisem chu hiche hi ahiye. Sana le dangka sum-eng thih ti kin chule hah angeh sel bou ahin, thil ipi hijongle meikah mang theilou thil ho chu bou meiya naleu uva chutengle theng thei ding ahi. Hitia jong atheng thil chu thenglou kisuhthengna tuiya kisop theng ding ahi. Chujongle meiya leu ngem thei lou akavam thei thil ho chu ipi ipi hijongle tuiya nadelhah diu ahi. Ni sagi lhin ni le nangho naponsil jouse nakisop ngim teitei diu. Chutengle nathin diu bou ahi. Chujou tengle ngahmun sung lama nahung thei diu ahitai, ati. Gala kichomdoh thil kikhop. Pakai in Mosi jah a thu aseiyin hitin ati, Nangman nahin Eleazar thempupa ahin, chule khopi sunga pajang lhah cheh a phung lamkai chengse chutoh gala ahin chomdoh sau mihem le gancha chu abonchan simtuh temuvin. Chule gala kichomdoh thil chu khop nin homin lang, gala kon sepai galhat ho chang khat pen chule khopi pumpi chu chan khat chansah in. Chule gala gala gakun sepai ho lah a konin jong Pakai ding kaidong in lang, mihem jong, bongchal jong, sangan jong, chule kelngoi ho jong 500 lah a konin khat cheh ladoh jingin. Hicheng lahdoh ding hi sepai ho chan lah a kona lahdoh ding ahin, Pakai a thilto ding Eleazar thempupa chu kipe ding ahi. Chujongle Israel chate chan lah a kona jong mihem hihen lang bongchal hile, sangan ho jong, kelngoi hon ho jong, chule gancha jouse jong 50 lah a kona khat cheh lah a hicheng chu Pakai houbuh kin bola lhachapang Levi ho napeh ding ahi, ati. Pakai in Mose athupeh bang bangin Mose in Eleazar thempupan abol lhon tai. Gala kon sepai hon ahin chomdoh sau gal thil aboncha kelngoi 675,000 toh, gancha dang bong 77,000 toh, sangan 61,000 toh, mihem numei pasal toh lumkhoma kitimat nailou lai hi aboncha 32,000 alhing uvin ahi. Chujongle gala kona sepaite chan ding chu ajat kelngoi ajat 337,500 ahin. Hiche lah a Pakai chan ding chu kelngoi 675 alhingin ahi. Sepai ho chan ding abong jat chu 36,000 alhingin. Hiche lah a Pakai chan ding chu 72 ahi. Sepai ho chan ding sangan 30,500 alhingin, hiche lah a Pakai chan ding 61 ahi e. Sepai ho chan ding mihem chu 16,000 ahin, hiche lah a Pakai chan ding chu mihem 32 ahi. Pakai in Mose athupeh bang bangin Mose in jong Pakai a thilto ding achan lomkai chu Eleazar thempupa apedoh tan ahi. Gala kon sepaite chan lah a kona Israel chate chan dinga akeh khat Mose in achompi akhendoh kit chu ahile, hiche khopi chan dinga kikhendoh akeh khat chu kelngoi 337,500 toh alhingin, bong 30,600 alhingin, sangan 30,500 alhingin, mihem jing jong 16,000 alhingin ahi. Hiche Israel chate chan akeh khat a kon hin Mose in jong aladoh kit in, Pakai in Mose athupeh bang bangin, mihem hihen lang gancha hile 50 lah a kona khat cheh alan, hiche ho chu Pakai houbuh a kin bol lhacha pang Levi ho apetai. Chujouvin galsat sepai asang sang chunga vaipote asang sanga lamkai ho le aja aja lamkai ho abonchauvin Mose henga ahung nailut uve. Chule hiche sepai lamkai ho hi Mose jah a asei tauve, Nalhacha pang keiho, keihon, keiho thuneina noiya um galsat mite hi kasimsuh keiyun, mihem khat a khatcha jong keiho lah a alhasam aumpoi. Keihon Pakai a thilto din mihem ama ama cheh in athil mudoh cheh chu sana kisem thil manchah, chaokol ho jong, chaojang ho jong, mohor namna khutjem ho jing jong, bilba ho ahin, khivui ho ahin, Pakai angsunga keiho le keiho kithoidamna dingin kahin choi uve, tin asei uve. Hichun Mose le Eleazar thempupan sepai lamkai ho a konin sana le athil choi u abonchan akilah lhon tai. Hichea Pakai henga thilto amani atohdoh lhon chu sana jing jing aboncha sekel 16,750 alhingin, aboncha hi sepai lamkai asang asang chunga thunei ho le aja aja chunga thunei ho hon atou ahi, atu ahi. Gala kon sepai jousen ama ama chan ding cheh thil akilah sau jong ahi. Mose le Eleazar thempupa sepai asang sang chu Thunei lamkai hoa kona aja aja chunga thunei lamkai hoa konin sana chu, chujat chu ala lhonin Pakai angsunga Israel chate geldoh jingnan aumna suhmil ahilouna dingin kikhopna ponbuh sunga ahin polut lhon tai.